Non detpi adang along Lok Sabha election kapadobom apor ahut election manifesto Congress rat chari asong ahin pen paklang pontanglo. Bangso ahut India mate Congress rat chari asong ahin pen son pho aputhak kapangdak pon along Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-inei Article 244A kapachun ponji aphan ta pangdak pon-etlo pusi pherangke amei along Semson Ingti pen ningje pon. All India ke Congress ahin pen son pho nyai paklang iklo, than iklo, lake guarantee lo. Ta Karbi Anglong aphan ke ilitum kopai keme, ladak abangke aru isi badundetlo. Aru isi badundet abangke Rahul Gandhi ji alang emethang angko pen kaningje alam lo, lake autonomous state nangpivekpo pulo. Jongsi India sorkar vanglo pulo tangte ilitum Karbi Anglong Dima Hasao autonomous state longvekpo. Son pho kejong pon lake detpi adang along ove kimi ariso ejang atum aphan kechengsi ningkan amatsi lakh isi avorengpi pajir pon-etpo. Keduk kelak ahem so-arlo atum aphan ningkan isi along lakh isi atangka pi pajir ponpo. Sai kachotiki arat atum jongsi sai katiki ahut bank along tangka kacheram dokok pulote lata sorkar pensi tupidetpo. So-arlo pen sopinso angbong tame chingbar chit pensi long nangpo pusi ningjong pon. Congress ahin pen isi guarantee card paklang iklo. Laso guarantee card along ke nyai lake son pho anyai pi iklo. Kechengsi ke lake ove kimi atum aphan nyai. Ove kimi atum aphan kechengsi aningkan amatsi 1 lakh atangka asakuri kethek kere ove kimi atum aphan, riso ejang atum aphan la guarantee pi iklo, laso asakuri pi ikpo, laso guarantee pi iklo. Pen ke number hini abangke so-arlo atum aphan ba mohila atum aphan laso anyai. Anyai abangke aningkan tin lakh isi keduk kelak ahem ari atum aphan, so-arlo atum aphan laso 1 lakh atangka kepi aphan a-guarantee pi iklo. Kethom abangke khetiyok atum aphan, kheti choklemdet atum aphan, sai chotikidet atum aphan anyai. La abangke sai chotiki bom ahut jongsi kopine loan dokok pulo tangte lahai a-loan ta sorkar pen rap pidunpo. Lasi non ephong Congress sorkar jongsi central along ingni longlote Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan abangke Article 244A abangke longvekpo pusi ningje pon. News report, KTV News.